Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sela Syuriya Levinawati dengan NIM P2062 052 4033 dari Prodi Sarjana Terapan Keperawatan dan Pendidikan Profesi Nurse kelas 2A. Di sini saya akan melakukan tindakan latihan batuk efektif, latihan nafas dalam, postural drainase, dan fisioterapi dada untuk memenuhi tugas mata kuliah praktikum keperawatan medikal bedah. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum Pak. Bapak, perkenalkan saya perawat Sela. Saya yang bertugas dari pukul 7 pagi sampai pukul 2 siang nanti. Nah Pak, sebelumnya saya boleh tahu nama Bapak siapa? Bapak Andri. Bapak Andri, umurnya berapa Pak? 30. Boleh saya cek gelangnya ya Pak ya? Baik, sudah sesuai ya. Oke, Bapak gimana kondisinya pagi ini Pak? Sekarang saya batuk-batuk terus, tapi darahnya susah keluar. Oh gitu, darahnya susah keluar ya. Baik Bapak, sesuai dengan data rekam medis ya dan juga data dari Bapak sekarang, betul memang Bapak mengalami kesulitan mengeluarkan dahak kayak gitu ya. Nah jadi tujuan saya kesini Pak, yang pertama saya akan mengecek di mana nih nanti letak dahaknya Bapak menggunakan stetoskop. Nah lalu yang kedua, saya akan melakukan fisioterapi dada. Nah jadi fisioterapi dada ini nanti Bapak punggungnya akan saya tepuk-tepuk untuk membantu mengeluarkan dahaknya. Nah selanjutnya saya akan melakukan teknik nafas dalam dan juga batuk efektif untuk mengeluarkan dahaknya juga. Nanti untuk tekniknya saya ajarkan ketika saya akan melakukannya ya. Baik, untuk waktunya sekitar 10 menitan aja tempatnya kita laksanakan di sini. Apakah Bapak sudah siap? Sudah siap. Baik, kalau gitu saya siapkan dulu alat-alatnya ya. Kita mulai aja ya. Yang pertama kita akan melakukan pengecekan dahak letak dahak Bapak ya menggunakan stetoskop. Baik, kita mulai ya Pak ya. Saya izin buka ininya sedikit. Nah, ini ceritanya bajunya udah dibuka. Bapak boleh sambil tarik nafas ya. Coba tarik nafas Pak. Buang. Oke, bagus Pak. Lagi tarik nafas Pak. Buang. Oke, tarik nafas. Buang. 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 Tarik nafas, buang, tarik nafas, buang. Terakhir Pak, tarik nafas, buang. Oke baik ya. Selanjutnya saya akan
cek juga ya bagian belakangnya. Bapak bisa duduk nggak? Kuat duduk Pak. Baik, saya bantu ya. Oke. Saya cek juga ya Pak ya. Sambil tarik nafas ya. Tarik nafas. Wah. Tarik nafas. Wah. Tarik nafas Pak. Wah. Tarik nafas. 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 Wah. Baik, sudah ya. Nah, Bapak, setelah saya cek, jadi letak dahak Bapak itu ada di dada bagian atas ya. Nah, selanjutnya saya akan melakukan fisioterapi dada pada Bapak untuk membantu mengeluarkan dahaknya. Nanti saya akan tepuk-tepuk punggung Bapak ya. Bapak nggak apa-apa kan saya izin ya Pak ya? Iya. Baik. Ini bantalnya ya Pak. Posisinya seperti ini. Lalu Bapaknya sambil nangkuk dikit Pak. Nah, betul kayak gitu ya. Saya bantu ya Pak ya. Izin ya. Bapak saya izin tekan juga ya. Ini sudah selesai ya Pak ya. Fisioterapi dadanya. Nah Pak, lalu setelah saya lakukan fisioterapi dada tadi dan juga mengecek di mana letak dahaknya, selanjutnya kita akan melakukan teknik napas dalam dan juga batuk efektif ya latihannya. Nah, lalu untuk sekarang sini saya bantalnya bantu taruh dulu. Lalu saya izin ubah posisi bednya ya karena posisinya tetap duduk Pak, biar Bapak enak nyegarnya. Saya bantu bednya ke posisi duduk tegak ya. Boleh mundur dikit Pak. Nah, sudah nyaman Pak segini? Sudah ya. Oke, Bapak, yang pertama adalah teknik napas dalam. Saya ajarkan dulu ya. Jadi Pak, napas dalam itu nanti Bapak tarik nafas melalui hidung selama 4 hitungan. Selanjutnya ditahan 2 hitungan dan nanti dikeluarkan selama 8 hitungan. Tapi nanti posisi bibirnya itu agak manyun ya Pak ya waktu ngeluarin nafasnya. Oke, bisa kita mulai Pak, coba dulu ya. Baik, tarik nafas Pak. 1, 2, 3, 4. Tahan dulu detik Pak. 1, 2, keluarkan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baik ya, kita coba sekali lagi ya Pak ya. Tarik nafas. 1, 2, 3, 4. Tahan. 1, 2, keluarkan. Nah, baik Bapak, teknik napas dalamnya sudah ya. Selanjutnya kita akan melaksanakan latihan batuk efektif. Nah, untuk batuk efektif ini nanti untuk mengeluarkan dahaknya juga ya, sambil dibatukkan nanti dahaknya akan dikeluarkan kayak gitu. Saya bantu siapkan dulu ya. Nah, sebelumnya Bapak minum air dulu. Sudah. Nah, jadi Pak, untuk latihan batuk efektif nanti Bapak melakukan nafas dalam yang tadi sudah saya ajarkan ya sebanyak 2 kali. Nah, lalu yang terakhir teknik nafas dalam yang ketiga itu nanti Bapak tarik nafas 4 detik, tahan 2 detik lagi, pas mau dihembuskan itu Bapak sambil batukkan 2 kali kayak gitu. Oke, sudah bisa dimulai Pak. Oke, baik, kita coba ya.
kita coba ya Pak ya. Gimana tadi? Tarik nafas dalam 5 kali. Yang ketiga itu nanti Bapak tarik nafas 4 detik, tahan 2 detik, dan keluarkan. Oke, bisa dimulai ya Pak ya. Nanti keluarkannya ke sini ya. Coba. Saya bantu instruksikan ya. Tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan 2, 1, 2, keluarkan. Tarik nafas lagi 1, 2, 3, 4, tahan 2 detik, 1, 2, keluarkan Pak. Oke, sekarang yang terakhir ya Pak ya. Tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan 2 detik, 1, 2, bantukan Pak. Oke baik, sudah keluar ya. Bagus sekali. Saya dari sama dia Pak alat-alatnya. Baik, Bapak, prosedurnya telah selesai ya. Dari mulai tadi saya pengecekan dahak sampai dengan mengeluarkan dahaknya. Alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar. Bapak gimana sekarang perasaannya? Alhamdulillah agak sedikit lega. Sudah sedikit lega ya. Bapak gimana ini posisi duduknya mau kayak gini aja? Mau ditidurin sedikit. Ya bentar ya. Saya temuin dulu. Cukup Pak? Sedikit lagi. Sudah cukup Pak. Sudah lega ya Pak ya? Sudah sedikit lega, nggak kayak tadi ya. Oke. Jadi karena prosedurnya telah selesai, saya izin pamit dulu ya Pak ya. Nanti ada rekan saya yang mengecek lagi ke sini, mungkin yang shift siang ya, untuk mengecek keadaan Bapak. Kayak gitu. Itu saya pamit dulu ya. Assalamualaikum. Telah dilakukan tindakan keperawatan kepada Pak Andri, usianya 30 tahun pada tanggal 22 September 2025 pukul 7.30. Kondisi awal pasien mengatakan bahwasannya telah batuk dari semalam dan sulit mengeluarkan dahaknya. Setelah dilakukan tindakan keperawatan dan auskultasi, posisi sputum berada di saluran nafas bagian atas. Sputum berhasil dikeluarkan dengan karakteristik warnanya kuning dan banyaknya 10 cc. Respon pasien setelah dilakukan tindakan keperawatan merasa lega, akhirnya bisa bernafas dan tidak sesak lagi. Dilakukan oleh perawat sela dan ditandatangani menggunakan pena berwarna hitam. Terima kasih.